Zomi tapidawte sungah khamangthang itna le veina lainatna, i pianthak tung lamah khamangthangte a dingah a kap a mau tampi tak om kha ding hanga, tune i kap zo lai hiam, i khitui a tolh thei lai hiam? Tulaitakin tapidaw tampi takte in i sep pen sianggen mahmah leng minthan nading a sem tam mahmah hi. Sianggen mahmah leng amau gam ding a gelgel tampi tak om hi. A sih khit ciang nangawn a minpha a ngah lai nading a deih om hi. Minpha Topa nong piak le pha hen la, minphatna lamen loin Topa lungtang tuak khamangthang tampi tak a lunggulh ding Kha Siangtho in ei teng le a zasawn mi khempeuh thupha hong pia ta hen. Tulaitakin ah min dawk ding, Mangpau in popularity ci-in ah min dawk ding a ut mahmah Pasian nasem zong tampi om kha mai thei ding hi. Jesu in ama min bek a dawksak dingin hong deih hi. Na piakkhiatna khawng, na sepkhiatna khawng kilawmsa napi cin kuamah na tangko khol kei a leh Jesu in kem khinkhian hi. A kitangko pahpahte pen tua tawh a sungtat zong hi thei hi lai hi. Leitung a dingin a man hi pahpah thei hi. Hong kitangkosak kei le zong khasia lo ding hi teh, khasia lo ding hi hang. Vantung a kitangko hi. Hong pai kik nai lohna, tua na neu tunga na zak tu dong hong pai kik nai lo zekai na cih ciamnuih bawl kha het ken. Na kisik theih nading hun Topa in hong piak lai na hi zaw hi. Peter nihna a lian 2 a neu 9 ah. Tuni in i Topa Jesu pen mi tampi takin zong ciamnuih bawl kha ding a. Ka neu lai un ah siamah Khawmi khuapi kanggamte in ciamnuih in ah amau bia ciamnuih hat ngiat hi. Jesu hong pai masak a zong singlamteh tung kikhai lum ci leng hong pai kik ngam nawn tam maw guai a ci ci sak se. Tua laitakin ah eite hong tan dingah hong pai hi a. Tu-in hong pai kik tak ciangin Lai Siangtho sungah ama pang a dawt lumte nangawn in amah mu ding hi. Hong pai kik lam, vangliatna tawh hong pai kik lam mu ding hi. Vantungmi pengkul tumnate za ding hi. Lei khempeuh pen ut ta le ut ta kei leh, e, Jesu pen Topa hi ci-in launa le linna tawh pulak lo phamawh. Lai Siangtho sim ding nihte pen Mangmuhna a lian 2na sung hi. Khat pen Peter nihna a lian 2na sung hi. Mangmuhna a lian 2 a neu 4 pan 5, Mangmuhna a lian 2 a neu 26 pan 27, Peter nihna a lian 2 a neu 9. Mangmuhna a lian 2 a neu 4 le 5. Ahi zongin note ka hong mawhsakna khat om a, tua in, a masa lai-a kei na hong it bangun tu-in na hong it nawn kei uh hi. Tua ahih manin na lampialna uh phawkin na mawhna panun kihei unla, na gamtat ngeisa bangun gamta kik un. Na mawhna panun kihei kik in na kisik kik kei uh leh note kiangah hong pai-in na meivakna uh ka hong lakkhiatsak ding hi. Topa Pasian in ah eite hong pianthaksak tung a, i pianthak tungah i lungdam lua mahmah in ah Topa it lua in kap keuhkeuh liangin, kei bang kah le nuih thuah ci phial ding i hiam? Ki-ap ding bel hamsa mahmah, zum mahmah. Kha Siangtho in na semin ki-ap khia, ki-ap teta in tuate suahtak citaka suakta in a zing bangte lungdam lua, lungdam lua mahmah in ah Tedim a sangkah kim lai ka inn samna maivuah ding teltala ka kong maivuah a pai teng nitak sang tuah khit takte Pasian thu bang gen in awng zakzak ken Lai Siangtho nei lai lo napi in Lai Siangtho in ci sim zezen in ah mi gen teng mah i zak teng mah mung tua leh aw thu ka nget sial phial a ka khitui zong luang pahpah phial. Topa ka it dan, ka pianthak tung lama nuam ka sak dan. Hong kiko le la phamawh sa lo, hong kitai le la phamawh sa lo, tun pen hong kiko le na kisa pian bakbak cih pen lungtang khauh pian ta cihna hi mawk ka hi ve. Pianthak tung lamah pen pianthak na khukhau, pianthak ziakin, pianthak manin hong kiko hen o, tha kingah lua, tha kingah lua, tha kingah lua, teci pan ding tam kici. Tuhunte tawm hong kiko leh khanpin seih maw, Kawlpau in thuak zawh lohna lungsim a om cih pen lungsim sungah kei mahmah zong gatang banginah, suangtang banginah a khauh pawlkhat hong lut ta cihna hi tua. Kuamah peuh zong tua zong om kha thei. Pianthak tung a nop dan, kap keuh keuh. Thu ngen leng kap, teci pang leng kap. I lungdam lua mahmah Topa mai-ah, ei guak tu leng zong i khitui luangluang. I Topa pen tua dana naitak le lungsim siangtho le lungsim takpi tawh lungsim khempeuh sungkhia a, lungsim a nem lai, lungsim a nip lai a Topa i cih siala a bil hong dawh, ei zong lah i nuam mahmah hun pen masa lama itna a cina hi inah, i pianthak zawh kum le kha hong kivei tak ciangin i thei i zong tam ahi tam thei khang, a hang tuamtuam om in cin, i pianthak tung lama i lungdam zah a kilungdam paisuak nawn lo vaih tak cia Topa pen na sa lua. Nikolaitan kha la hua ute, Balak kha la hua ute, kamsang zuau theite zong hua ute, zong do ute, zong dal ute. Hong pakta mah ing, ahi hang tua gaw le gava nasep tantante uh sang un nong itna mahmah uh hi, ken nuam ka sak cih hi mawk ing. Innkuan sungah zong guai ki-itna mah a nuam pen hi. Letsong kipiak zong nuamin itna kipiak nuam penpen hi. Nupa kalah zong itna mah a nuam penpen hi. Nu le pa kikalah, ta le nute kikal, ta le pate kikal, unau khat sung nangawnah zong ki-itna mah a nuam penpen na hi a, Pasian zia le Pasian lim, Pasian mel i sutna na na hi kike hi. Topa pen thudang ladang tampi tak i sep ding deih mah a, meigong takah i kep i khual cimawh genthei i huh zong a lungdam mahmah ahi hang, amah i it ding mah a lungtang, a lungtang a sukha penpen bel amah i it ngaungauna na na hi mawk. Amah i itna ka le amah a lungdam lua, a lungdam lua, a lungdam lua. I it ten pen hong tawng phial le zong kimaisak zo hi. I itte hong paukhial le zong kimaisak zo hi. I itte a paukhial uh pen a hoih lamin kaihsak nuam teitei hi hang. Sia Zem Pau Pu in ah ciamnuih le cihtak a tangval lai thu khat khat ve a gen cin. I lawmnute in lai hong khak in ah a lai a gelhsa khat uh bang kui phei in a phiat pen a gelh masak bang ai ta maw cin i thei nuam lua mahmah ci se ven cin mi nuisak zaizai hi tua. It lua ai tak cianga a lawmnu i lungsim khempeuh a paukhial ai phial zong a dau zaw deuh ai zong hen tuna cik zaw deuh in gelh ning e ci a, a dau zaw deuh pen phiat zong hi kha lel thei maw. Tua nangawn thei nuam valval liang hi itna i genna. Pa Pasian in amah it ding mahmah ut penpen in i itna ka le i paukhial zong a man khial kei mang cihsak tai teitei. Itna ka le i hoih lohna pen nangawn bang ka cih de maw cinah hong huai bambam veve hi ei amah itna ka le maw. A hoihte bek a it hi loin a itte tungah amah itna lak, a itte mah a man pakta diakdiak. Tua pen nung i vualhuai a khatvei gensa Topan thupha hong piaksak beh henla thu kong honna in a nei hi ning. Tunin a neu ngana ah na gamtat ngeisa bangin gamta kik un cinah hiah kei tawi Mang Lai Siangtho Passion Translation ka zat laitak hin tua laitakah itna tawh nasep ngei pen uh sem kik un ci ei guai. Thu ngena kam le itna tawh i sep ngei pen sem kik ding a cih bang ai tam ka cih leh Pasian Kha Siangtho in hong hilh hi dingin ka up pen itna tawh i sep ngei pen khamangthang zonna na na hi kik. Pa Pasian in khamangthangte zong nuam it lua ahih tak ciangah a zong ding le a tan dinga a tapa hong pia. Luka a lian 19 a neu 10na telgen mahmah Pasian tapa ahih kei leh mihing tapa in a mangthangte a zong ding le a gum dingin hong pai ahi ci ngeu in telgen mahmah siuseu, tomgen telgen mahmah. Pa Pasian tapa kiniamkhiatna kammal tawh mihing tapa a kici Jesu in leitungah hong paina pen a dang mahmah hi lo. A mangthang khate va zong ding a om omna uah va phual zon ding. A muh tak ciangah hong pai un ka Pa kiangah ci a gum ding. Amau gupna ngah nadingah amah mah singlamteh tungah sih donga kipia ding hi ngeu in. Tua pen itna tawh Jesu in a sep hi. Ei zong i pianthak tungah khamangthang i vei mahmahna pen itna Pasian in amah i lainatna hong piak tawh a kisemna na hi in, kei bang ka nuntakna ah nuainuai Topa hong nusia sia lawm Thang Sian Khai, T.S. Khai i la phuah, la kik thei leng maw, la kik thei leng maw, mual liamsa hunte la kik thei leng maw a cih. Ka nuntakna a paisa mual liamsa hunte ka lak kik thei hileh ka lak kik nop tam peuhmah. Ka nuntakna Pasian na ka sepna sungah ka lak kik theih tuan loh hang ka lungkim mahmah bel 1984 kum panin a 85 Tonzang ah BTh ka on tuk a, TTBA Tonzang henah Youth Secretary le ENM Secretary ah hong koih inah Tonzang gam sung TTBA sungah khangno tengin a pianthak nading cih vision tawh veina tawh khem mun kua hiam khat a bawl gentehna inah Cikha tui Vailui a cih bang, Tuikhiang a cih bang, Mualpi a cih bang, Dalkhai a cih bang, Zampi a cih bang, ciangin ah, Tuivel lui a cih bang, a tuamtuam ka Tonzang myone kei TTBA gam sung a khangno teng Jesu a muh nanga vaihawmin ka gim dan le ka tawl dan. Tua khit takte ENM lampang panin a crusade mun tuamtuam a bawlin Tonzang gam sungah kei tavuan lakna TTBA gam sungah lawki a bei nang cinah thu ngen inah Topan vision hong piak pen Tonzang Township Total Evangelization cin T mal thum le E a tomin a TT ci-in Tonzang gam sung kei tavuan lakna TTBA huam sungah lawki a bei nading cin thungetna tatsat lo a bawlin a pawlpi zui-a, a mimal zui-a, a nai a ni hawm inah tatsat lo a thu ngensakin. Tuate 1985 kum thak khit tak cianga a kipia Zomi ka challenge le 30 val hong kipiakhia in papi la om, nungak tangval la om. Tua teng pen deih taka ko TTBA gam sunga lawki teng ina kuansakin a nipi kala sualsakin tampi tak mah Topa na lawki inn hong phiatsakin. Laitaka ka mai-ah Naypyidaw paninah Siamah Nem, ko bel nu ta kaih man Nu Nem ci ziau zel ingin, Naypyidaw paninah Sia Khup Piang Topa nasem omin Tuimang khua tuak pan hi. Tua 1984, 85 lai-inah Tonzang myone ah lawki a tamna penpen khua nih ka vei mahmah uh pen Tuimang le Haicin hi. Khasiatna le thangpaihna in hong laksak het kei un. Tuimangte a ding hinah tamveipi tak ka khitui luang hi. Amau mu lo ding uh hi. Gospel pai inah a khuanawl va sik nuai a kei kuak ka kah ka hun Topan thei lai ding. Tunin Pasian in thupha pia in Tuimangte nakpi takin hong khang loin 2000 le bangzah kum maw khat inah Tuimang khua ah lawki beina Jubilee mualsuang kiphut in Topa tung ka lungdam mahmah hi ka zak ciangin maw. Bek tham loin a Tuimangte khanlawhna a pianna mah banginah tu laitakin thudang tampi tak gen kei ni. ZBCM zumpi bekbek a zong kei zomah GS a sem khua khat panin nih Tuimangte hi ngei a. Tu laitak tek tektek in zong Lai Siangtho sang siapi lah Tuimang pan mah, lecturer khat lah Tuimang pan mah, ZBCM ah department head khat lah Tuimang pan, Sia Zom Tuang. Thum bang khua khat pan a kah uh hi. Zan lam bang, Sia Piang, Sia Mah Nem i u maw, ka pu no bang Gideonte fundraising ah a makai a ka koih lai un, Tuimang pawlpi panin ZBCM zum ah khasum a sang a Topan zum khat a a kah pen li bang a kah tenten hun om a, Sia Kap zia sep lai, ei zia sep lai tawh gen leng khua khat pan bekbekin zumpi khat ah mi pawlpi 180 val bang a kiphakna la ka pawlpi khat a piang mi li le nga bang zum khat a a kah cih pen Tuimangte bek om ding hi. Hun khat lai-in amau zong thu ngen inteh, midangte zong thu ngetsak inteh. Khitui luang hi-in ah, aw ling delhdelh in ah thu a kingetsak. TTBA gambup in Tuimang le Khaicinte a ding zan kimin thu kingen, sun kimin thu kingen. Amau bek hi kei, Bapi ah, Zampi ah, Khuabem ah, lawki omna Keltal ah, tua laitaka lawki omna deuh teng kimin lo a diakdiakin lawki tamna penpen ah ka ngaihsut uh Tuimang le Haicin bulphuh in ah thu nakpi takin kingen. Topa a lung a dam lua na na hi maw? Itna tawh ki-ip ni ci leng ki-ip zo lo va, kap keuhkeuh va thu a kinget lai khawng. Khitui kham ni ci leng i sungah lainatna in ah kikham zo lo in ah hong phulsak lai khawng. Topa a lungdam lua na na hi maw? Denin ah sangpi hong simsakna Mangmuhna a lian 2 a neu 5-na ah, na gamtat ngei bangin ci-in ah kong gen bangin Manglai Passion Translation ah itna tawh na sep ngeite sem kik in ci-in Pa Pasian in itna tawh a sep pen a Tapa Jesu Khazih missionary hong sawl. Jesu i gumpa in itna tawh a sep pen khamangthang gupna mite in leitung bup in a ngah nadingin singlamteh tungah si. Eite in ah Pa Pasian it manin khamangthang veina le lainatna tawh khitui a luan ni om a, lungdam a awng a, khudiang a khut i bet ziahziah ni zong om a, puam ngeungau a thu i gen tantan hun zong om a. Hih teng khempeuh pen lainatna le itna tawh i sep laiteng Topa a lungdam na na hi maw? Thu dangdang la dangdangte zong thupi mah ei. Meigong tagah zong kep le khual ding hi mah ei. Cina luna zong va veh ding hi mah ei. Jesu in zong sem i sep ding hi mah. Ahi hang Jesu in a gen bulpi pen na mawhna uh kisik un, vangam a hong nai zo hi. Cina a damsak pen a sep kawmkawm in damsak. Gilkialte a na vak pen Mangpau in alongside ci-in ah a sep kawmkawm, a bawl kawmkawm in cinate zong damsak, gilkialte zong vak. A bulpi a a sep bang a mangthang khate man. A bulpi a a sep bang gupkhiat lungdamna thu tangko. Tentan a piak ni lohte bang tua ama sep pen van a kah khit takteh a zom ding a deih luat mana 12te tentan pia. Khamangthang leitung bupah a zong ding a 12te tentan pia. Tuni ni Worldwide Evangelism Mission i cih pen, ya, siama khawm bang hong lut thak na hih manin i worldwide thu a kimeihset kawmkawm hi ni in, gupkhiat lungdamna thu leitung bupah mun khempeuh ah nam khempeuh tungah bil khempeuh in a sih ma un khatvei tek beek Jesu in kei hong kum hi cih a zak nading uh, Arabic pau in mailam ah i gen zawh nading, Spanish pau in mailam ah i gen zawh nading, Sen pau in i gen zawh nading, Hindi tawh i gen zawh nading, Mangpau le Zopaute gen vet loh, Kawlpaute zong gen vet loh, pau namkim tawh Jesu in hong kum hi cih a leitung bupah gupkhiat lungdamna thu huih lak pan ahi zongin, koi pan ahi zongin a dan ding en thei siang nai lo. Topa in hong lak ding hun a cin ciang, a lampi ding en mu siang nai lo, Topa in hong sialsak ding hun a cin ciang, a sum dingin a kicing nei nai lo, Topa in hong sik ding, ama minthan nadingin a sem ding mi kicing nai lo, Topa in hong puak ding hun a cin tak ciangin, ei bang tawh kipan ding thungetna tawh, Sani ni thungetna in leitung bup gupkhiatna thu a kizelh nading hi. Sani ni worldwide thungetna in leitung bup in gupkhiatna thu a bil, bil a nei khempeuh in khatvei tek bek a zak nading uh lungngaihna hi. Ei meikuang bang hi lehang a meigit tang, mei kitawh ding meikuangpi bang hi leh a meigit tang pen i Sani ni thungetna hi. Tua ahih manin Topa in amah it mahmah leitung mite, a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a tatkhiatna, tua itna a neiten i pianthak tunga khamangthang veih a kap keuhkeuh a thu i nget, kidik damdam a gupkhiatna thu i gen khawng i Topa a lungdam penpen hun na na hi kike hi. Tunin tua laitakah tua munah Topa in hong puak kik hen la, tua bang lungtang le lainat veinate Kha Siangtho in hong guan kik hen cih i thungetna hi. Kei bang ka nuntakna ka et tak ciangin dena kong cih mah bangin la kik thei leng maw ka cih tampi tak om hi. Kila kik thei nawn lo. A yang tua kawmkala mihing cingkim cih om loh hangin ka lungkim mahmah hun tampi tak om hi. Tua pen dena kong gen khat, 1984, 85 pan Tonzang bulphuh in TTBA gam, Tonzang myone i a tuiphum lam, ko i huam lam TTBA huam sung tengah khangno makai le khangno tavuan khan le gammial tavuan khan department nih hong kiletkhopsak kum, kum khat bekbek sem man a hiang khangno tua laitaka a om teng gupkhiatna thu a za lo om lo, lawki tua laitaka a om teng gupkhiatna thu a za lo om lo. Lettui a dena hiah Tuimangte Topa min tawh ka lungdampihna ka genna kawm Topa hoihna teci a ka pan khua khat gente a kong lak pak hi. Haicinte leuleu ciangin kha lam thu ah zong thupha ngah un cin, leitung ki-ukna lamah Topa in zong thupha ngah mahmah hi. Amau bangci lak cih ken thei keng. Siapi Tuanno i cihte khawng tua hun laitakin ha, Tansawm siapi ciang, myone pingya yimu gual ciang hi. Topa in thupha pia toto in Kawlgam bup a civil ayashi lai-ah a sang penpen dong Topa in lamto hi. Tensing hun lai-in Chin Pyine Pyithu Hluttaw Ukkatha Haicin pan Sia Hau Pen Kham hi. NLD ten hong kah tak ciangin Chin Pyine ah Lumu Wanyi, Pau Lun Min Thang cihte pawl khawng Haicin pan mah hi. A dang a tuamtuam zong gam le nam a dingin Topa in Haicin khuami a zat pawlkhat om tuak hi. Ken ka gen nop thu in khitui a kiluanlawhna khuate a hampha hi. Khat pen kha lamah Topa in thupha pia, khat pen leitung lamah thupha pia hi. Tua khitui pen itna khitui ahih man hi. Itna khitui a luan ciangin min kigengen khol lo hi. A kapte kap lel hi. A hiang tang koko khol lo. Hih laitakah Efesa pawlpite in a sep uh pen hanciam vanvan mahmah in ah, thuhilhna man lo, kamsang man lote a langpanna uh, a dalna uh, a dona uh te hi. Topa in hong pakta mah ing, ahi hang tua sang nong it masakna taisan teh. Nihna ah tua nong it mahmah lai-a na vei vanvan kha mangthang zon na sep pen na sep kik kei leh ka hong pai ding a, na meivak kong laksak ding ci mawk in. Zomi Khristian ten zale khangla lungngai ciatin ei le ei ken pha in ki-ap pha leng ut mahmah, ut mahmah ngaungau ing. Tu laitak pan ka lungsim sungah Zomi tapidawte sungah kha mangthang itna le veina lainatna, i pianthak tung lamah kha mangthangte a dingah a kap a mau tampi tak om kha ding hang a, tuni i kap zo lai hiam, i khitui a tolh thei lai hiam? Tu laitakin tapidaw tampi takte in i sep pen sianggen mahmah leng minthan nading a sem tam mahmah hi. Sianggen mahmah leng amau gam ding a gelgel tampi tak om hi. A sih khit ciang nangawn a minpha a ngah lai nading a deih om hi. Minpha Topa in hong piak le pha hen la, minphatna lamen loin Topa lungtang tuak kha mangthang tampi tak a lunggulh ding Kha Siangtho in ei teng le a zasawn mi khempeuh thupha hong pia ta hen. Tu laitakin ah min dawk ding, Mangpau in popularity ci-in ah min dawk ding a ut mahmah Pasian nasem zong tampi om kha mai thei ding hi. Jesu in ama min bek a dawksak dingin hong deih hi. Na piakkhiatna khawng, na sepkhiatna khawng kilawmsa napi cin kuamah na tangko khol kei a leh Jesu in kem khinkhian hi. A kitangko pahpahte pen tua tawh a sungtat zong hi thei hi lai hi. Leitung a dingin a man hi pahpah thei hi. Hong kitangkosak kei le zong khasia lo ding hi teh, khasia lo ding hi hang. Vantung a kitangko hi. Nung diakin ah ka hun zatna pawlkhat ah ka zat Malaysia ah. Luka lian 15 a neu 1 pan 10. Lai Siangtho sung en in ah luk ngai le khang in ah Pasian lungdam lua mahmah, vantungah lungdam kohna pawipi vantung mite mai-ah kham tumging tawh neu lai thugen ah, i ka zak ngei thugen leng vantung khua siklawng tum cih neu lai in za zelzel ing. Vantung kham khuapi sungah bangteng a kitum tam thei keng, pengkul zong kitum kha in teh, Jesu hong pai kik ciang kitum ngel ding ahih takteh bang music teng kitum cih bel thei keng. Bangci bawl cih bel thei keng. A yang Luka lian 15 a neu 1 pan 10 ah kha mangthang khat a kimat tak ciangin Pa a lungdam lua mahmah in ah vantungah pawi kikham hi a cih ka lungsim hong sukha peuhmah hi. Sep le bawl a hoih tampi, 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 tampi om in ahi a hangin kha mangthang a kimat ciangin vantungah pawi kikham cih. Solomon in temple a lam ciangin Topa lungdam lua mahmah in ah a kha tawh meipi bangin hong tuaksuk a, Mosi pa Pasian in ompih in meikuang bangin ahi sokin, meipi bangin ahi sokin a ompihna kilang hi. Ahi hangin leitungah kha mangthang khat a kimat takteh vantungah pawi kikham cih ngiat pen, vantungah pawi a kikhamna pen leitungah kha a kimat ciang bek ahi lam Lai Siangtho sungah hong kitelsak a manpha mahmah hi. Tua ahih manin Mangmuhna lian 2 a neu 4, na pianthak tung lama nong it bangin hong it kik in. A lian 2 a neu 5na, masa lama itna, lainatna, veina tawh ci daudau ni ei pau in, nasep ngeite sem kik in, tua pen bang kha mangthang zonna. Nasep kei leh kong pai baih ding a, na meivak ka hong lakkhiatsak ding hi. I mimal in zong kha mangthang i zon kei leh, kha mangthangte a ding thu i nget kei leh maw, Topa hong piak meivak pen aman hong lakkhiat kiksak thei lua. I pawlpi in zong tua bangmah, i minam, i Zo minam in zong kha mangthang veina lamah i kiam ngeingei leh kidemna lamah khauh pai semsem. Kha mangthang veina lamah i tottot ngeingei a leh kiphatsakna lamah kimanawt hi. Tua pen Topa tawh kigamlat semsemna hi. Kha mangthang a veite in kha mangthang na semin kha mangthang a mat uh ciang hun lungdam in Pa Pasian tungah lungdam ko uh a, amau a ding, amau minthan nading a semte in a tangko kal ding uh ngaklah in amau mualsuang ding phut tantan uh hi. Nang Topa in a Kha Siangtho in ah Pa lungtang tuak hong telsiamsak ta hen. Mangmuhna lian 2 a neu 26, 27 na. Mangmuhna a lian 2 a neu 26 pan 27. A gualzo a tawp dongin keima deihna bangin a gamta zo mite tungah keimah in ka Pa tung panin ka ngah vangliatnate mah ka pia ding hi. Minam dangte tungah ukna a neih nading uh aana ka pia ding a, leibel satkhap bangin sikciang khut tawh minam dangte satgawp ding uh hi. Mangmuhna lian 2 a neu 4 le 5 le a neu 26, 27 a thu luan khatah a luang hi in. Hih gupkhiat lungdamna thu tangko khamangthang zon pen a tawp dongin kuhkal taka sem tententen vangliatna le ukzawhna ka pia dinga minam khempeuh a uk ding uh hi ci lai hi, kua hi. Tua ahih manin worldwide evangelism mission i cih in leitung kimvel, leitung bup-ah gupkhiatna thu tangkona mission hi a, i phatantan i omna ciat panin thungen theiten ngen tenten, ngen venven a, a gen theiten gen tangtang a, a vaihawm theiten vaihawm a, a gel theiten i gel a, i nuntakna a bei donga khamangthang zong dinga i ki-ap a, i din tinten le Pa Pasian in Mangmuhna a lian 2 a neu 26 a tawp donga kuhkal taka dingte tungah vangliatna lukhu ka pia ding a, leitung kha ka uksak ding cihna hi mawk hi, kua hi. Leitung khempeuh UNO dana uk ding a ci hi loin, minam khempeuh a kha uh ka uksak ding, tua hi worldwide a khiatna maw. Topan thupha hong pia hen. Tua ahih manin tu laitakin leitung a lang zong cin nai khang, bang zong cin nai khang, phamawh lo. Ei tha a la a kipanpan, mei bang hileh a kuang dinga kitawh lingling pan hi hang. Mangmuhna lian 2 a neu 26, 27 a khiatna tawh gen pah ni. Hih bang danin nong itna tawh khamangthang vei-a na sep pen na zop tenten a na tawp dong, na nuntakna tawp dong na sep leh nam khempeuh a kha uh kong uksak ding, tua pen Worldwide Evangelism Mission i ong mian nading Topan kamciam lamlahna le lamet ong piakna hi. Peter nihna a lian 2 a neu 9. Peter nihna a lian 2 a neu 9. Tua ahih manin Topa in tua bang mihoihte a gimna uh panin suaktasakin, tua bang migilote thukhen ni hun dongin gimna pia-in a koihcip theih nading siamna a nei hi. Mang Lai Siangtho sung bangah mi pawlkhatte in zekai, hong paikik ding zekai a sak hangin amah a zekai hi lo a, a zekai tawh a kibatna in mi tampi takin gupkhiatna a ngah nading a deihna ahi hi ci ei guai. Tuma kum 10 lai pawlin Sweden ka va pai leh ei Zomi papi khatin amah pen gupkhiatna kician sa nai lo ka hih tak ciangah gupkhiatna thu ka gen tantan leh, sia aw, a gupkhiatna ngah zong ken thupi sa sam ing in, a hiang ei Zomite kithutuah nading mahmah thupi sa zaw veng aw hong cihsan lai zang. Tua Jesu hong paikik ding bel cin hong zomto lai in ah, khualamah kam lai pek vua ka zakzak hi in, tu dong lang pai nai kei in hong cihsan in, ka lungsim sungah hong suak bangah dawng pai in ah, tua Lai Siangtho mun tawh hong paikik nai lohna, tua na neu tungah na zak tu dong hong paikik nai lo zekai na cih ciamnuih bawl kha het ken. Na kisik theih nading hun Topan hong piak laina hi zaw hi. Peter nihna a lian 2 a neu 9 ah cin dena siama Esa Cing le kong simsakna sim pah in a gen in ah ka niu holim tantan hi ung. Tuni in i Topa Jesu pen mi tampi takin zong ciamnuih bawl kha ding a, ka neu lai un ah siamah Khawmi khuapih laitui sanggamten ciamnuih in ah, amau bia ciamnuih hat ngiat in, Jesu hong pai masak a zong singlamteh tung kikhailum ci leng hong pai kik ngam nawn tam maw guai a ci cisak se. Tua laitakin ah eite hong tan dingah hong pai hi a, tu-in hong pai kik tak ciangin Lai Siangtho sungah ama pang a dawt lumte nangawn in amah mu ding hi. Hong pai kik lam, vangliatna tawh hong pai kik lam mu ding hi. Vantungmi pengkul tumnate za ding hi. Lei khempeuh pen ut ta le ut ta kei leh, e, Jesu pen Topa hi ci-in launa le linna tawh pulak lo phamawh. Lau kawmkawm ling kawmkawm in a khuk khempeuh pen a mai a khuk den ding. Hong sel in hong liah in ci-in ah leihawmte lakah suangpite pangbelin mite phu ding. Hong pai kik lo peuhmah ding a vangliatna tawh kidim, thuneihna tawh kidim in hong pai kik ding hi. Tua mah in Jesu in ah itna awnem hehpihna hun sung Kawlpau in ကျေးဇူးတော်ကာလ, Mangpau in ah Grace Era ci in ah, hehpihna hun sung in ah hehpihna kong a kikhak mah in ah, ei a piangthaksate in khamangthang vei in ah, thungen theite in ngen, a zong theite in zong, a gen theite in gen, a tangko theite in tangko ding hi hang. Hih pen hong pai hak, ahih phial le zong hong pai hak tawh a kibatna pen mi tampi takin gupna ngah leh cih a deihna hi. Peter nihna a lian 2 a neu 9. Nih vei thum vei ka gen ngei khat genin hong khup ning. I COVID-19 laitak, khual kizin thei lo, gam kivak thei lo, kongpua zong a kipial thei mel loh laitakin inn sungah thu ngen. Hih ka tutna uh ka lengna khan vua thu ngenna, pelet ka la thai tungah kingam kawma thu ka nget leh, ka ngetnget laitakin Jesu vantung panin ah hong kumsuk dinga, a ziatlam khema a hin ni cing, vantung pan pi khat maw khat le langpawl maw khat hong khesuk khin. A kiangah vantung mi mangpa cin pengkul nasa taka a tum lian ding khat ka thunget laitak kha in hong musakin, tuate kei pen dah lua, nuam ding zong hi napi in dah lua. Khitui luang kawmkawm in ah, Topa hong pai nai peuhmah ken gupkhiatna ngah nai lo mi tam lua lai mahmah hi. Keimah men zong ka tangko ding zah in tangko lo hing, tangko nai lo hing cin COVID 2021 July kha ka thungetna pen Topa kiangah a zu khanna tawh khup to hi. Sianu na zak teh video na na zaih a hin ngelin ne zing ka kem lai tam bel thei keng maw. Ka gennopna bang Jesu hong pai dek lo ta ding. Mi siangtho tampi tak kamsangten zong gen uh. Kei nangawnin zong 2021 COVID-19 lai-in July kha in Topan hong lak hi. A ziatlam khe hong khasuk ta in, a kiangah vantung mi mangpa pengkul nak tum lo ding kisa in hong musak in ah, gup ngah lo mi nak tam lo ding hi ta maw, tu nong pai ding le Topa cin a zu khanna thu hong ngensak hi cin hi maw Kha Siangtho in. Ken khi Lai Siangtho mun zan zingsangin Topa na hong lakin ah ka sim takteh, aw, keimah mah zong, keimah mah zong, keimah mah zong a kila kik thei lo ka nuntakna pawlkhat pambaih sia khamangthang zonna ahi lo a, ka zat khak ka kum, ka hun, ka ni, ka kha a pai khinsate la kik thei zen leng maw, mual hong khupsan sa ha. Tua kum, tua kum, tua lai pawl thudang ladang a ka buai mahmah laite lak kik thei hi ta peuh leh gupkhiatna thugenna ah a buai, khamangthang zonna ah a manlah hi zen leng na kun mah sing cin ah, zu cung mai-ah a kici tam maw Kawlpau in. Kisik lua la kik thei nawn lo. Ka thumna bang hiam cih leh, Topa hong din kik in, restoration Mangpau in maw. A beisa kum le kha Topa deihna ahi lian lo a, khamangthang zonna ahi lian lo a, ka zat khak teng khempeuh hong din kik in, kum 20, kum 15, kum 10, kum 30 a sum khin kaih khak zenzen a le, tua kum 20, kum 30, kum 15 khamangthang zonna ka zat loh kum sung tenga a zang hi leng ka mat ding khamangthang pen ka nuntakna a om lai sungah pel lo hong pia kik teitei in, restoration, hong restore in maw Mangpau in ah hong pia kik ho in, a hun la kik thei nawn keng, a kum la kik thei nawn keng, a yang a thupha a beisa nang deihna banga ka zat loh a zenzen in kum 30 bang pha ahih leh, tua hun sung nang deihna banga a zang hi leng ka ngah ding khamangthang teng pen tun dam lai nungta laite kaih takteh ka nuntak lai sung tengin tua tang hong pia hoh ta peuh in, tua bek thu kingen thei lai hi.